c'est... Je tente je vous fais une nouvelle vidéo d'un tutoriel d'un feu de camp. Je vais vous montrer comment faire. Vous cassez 3 cubes comme ceci. Puis vous cassez 3 cubes juste à côté. Vous cassez un cube en dessous, comme ceci. Puis vous mettez comme ça. Vous cassez le bloc ici. Je vous laisse. Puis vous mettez un lilas ici. Vous prenez une mur en pierre. Vous le posez ici et ici. Puis vous prenez l'eau. Vous mettez comme ceci. Continue. Puis vous mettez boucher les deux cubes de terre au-dessus. Puis vous prenez les murs en pierre, vous bouchez ici, comme ceci. Puis vous prenez un seau d'eau, vous le mettez comme ceci, ça coulera. Puis vous mettrez le cube de terre comme ceci. Voilà. Prenez les porte-armures. Quand vous allez mettre une porte-armure, il va se coincer entre les deux. Regarde. Vous allez mettre un comme ceci. Il va se bloquer. Un comme ceci. Puis un comme ceci. Et le dernier comme ceci. Et regardez, ça faisait comme ça. Puis, Montre du dessus. voilà. Ça fait comme ceci. Arrête, elle était comme ceci là. Oui, Puis, vous bouchez l'eau. Les porte-armures vont sauter. c'est normal. Du coup, vous prenez le seau d'eau et vous le posez dans cet endroit. Ils vont s'arrêter de sauter. Puis, cassez ce cube muré en pierre. Vous mettez un seau de lave. Il va se brûler, mais il ne pourra pas s'enlever parce qu'il y aura l'eau. Puis, vous enlevez ces deux murets. Voilà. Vous bouchez là, comme ça. Puis, vous mettez les cubes de terre comme ça. Vous mettez, T'en mettez 4. ça fait 4. 4 cubes de slim par-dessus. Ouais. Puis vous mettez des pistons non collants comme ceci. Maintenant, vous prenez le bloc de Rexton. Vous allez mettre au-dessus le piston. Vous l'enlevez. Voilà. Maintenant, vous remettez un autre piston comme ça. Maintenant, vous prenez le bloc de Rexton, vous le mettez au-dessus comme tout à l'heure. Vous enlevez et vous enlevez ça. Et maintenant, vous avez votre feu de camp. Oh, c'est trop beau n'empêche. C'est stylé. Bon, à la prochaine vidéo. Ce sera un tutoriel de maison de luxe. Et voilà. Ben, à la prochaine vidéo.
Ciao.